Eh, mbe jentah noh neh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihimul kirami ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin. Wa ammir nahdhatal watani diniyatal islamiyata ala madhhabi ahli sunnati wal jama'ati ila yaumiddin. Bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, yang kita cintai, yang kita hormati, segenap alim ulama, para tamu undangan, Bapak Ketua Cabang Kecamatan Pringgabaya, Ketua Anak Cabang Tanaq Gadang, Bapak Doktor Musipudin, dan segenap para asatidz, tamu undangan, adik-adik tim hadroh, tim wasiat, Ma'had Darul Quran wal Hadis, NWDI Pancor, selapuq bapak ibu tiang, rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula sekenean ibu-ibu, apa gawe pelungguh sekenean? Tindoq atau mantau TV? Bapak-bapak sekenean apa gawe dah bapak-bapak sekenean? Ndaq side menjawab, Kakak. Wah, side beru. No, kan side ni. No, bapak no. Bapak-bapak kadang ngerokok sambil ngupi. Nah, pada malam hari ini, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, kita ganti semua itu. Ganti tai siq ngaji tokol lengan ngoneq sampai selesai bae. Sampai jam pira melen dah? Aja ada dalam angen je pecat selesai. Lah tetokol ngono-ngono ni. Nah, jadi siaran dengan ngaji no bapak ibu tiang. Beleq pahalana. Kata baginda Rasul dalam suatu riwayat, dengan si tokol leq majelis taklim dakaq naraq semendaq, khairul laka min qiraatil Qur'ani kullih. Dengan girang ngaji maraq ne dakaq naraq semendaq lebih hebat daripada nembaca Quran sebungkul 30 juz. Kira-kira ibu-ibu, 30 juz no lueq apa segedi? Sida mun dah ngaji pira juz sekali tokol? Terang kulhu doang manggel tombongne tokol. Apalagi 30 juz. Maka duduk kita sebentar, dakaq naraq semendaq. Sekalipun lelah, wah, ida tokol kena dengan ngoneq. Itu, oh, ndi ulaq, Masya Allah, tetu. Nah, Masya Allah. Itu luar biasa. Oh, lebih hebat daripada tembaca Quran 30 juz. Maka tedemen-demen angkun tegirang ngaji bapak ibu tiang. Maka mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ke, tebareng-bareng bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Kira-kira Bapak Ibu, mbe maiqan dedenger? Solawat apa cilokaq? Nengke doang de muni ngene laguq leq bale cilokaq lonto setel de. Nih. Terang ke, kadang araq dengan no kelemaq kesidah. Tengari sekediq dangdut. Hah? Bae rapet-rapet nagin tindoq, zohor tembang kenangan, sore cilokaq. Piran dengerang solawat. Kenapa? Ini bulan, bulan solawat, Bapak Ibu tiang. Jadi bulan siq santer isine luar biasa. Semua tumbuh-tumbuhan itu berbahagia dengan kelahiran Baginda Rasul. Maka mudah-mudahan kita semua yang hadir, yang berniat hadir ada uzur, sing dengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal. Tiang beketoan leq pelungguh. Kira-kira kenal pelungguh tipaq Baginda Nabi apa ndeq? Innalillahi. Kenal apa ndeq? Nah, amun ane jaq kenal paling kenal. Atau, oh, atau, apa isino? No, Ipin Upin. Kak Ros, kenal side kan? Adik-adik te doang kenal ya sino. Maka semestinya tetaoq julu sosok agung mulia ngumbe jaq modelne siaran Baginda Nabi sino. Jadi siaran Baginda Nabi no, Bapak Ibu tiang, manusia luar biasa. Manusia yang tidak pernah Allah ciptakan maraq model beliau. Makanya kata Sayyidina Ali, "Lam ara qablahu wala ba'dahu mithla." Ndeq kuah nggitaq manusia siq hebat maraq angkun Baginda Nabi. Ndeq noah dauqan teciptaang maraq model Baginda Nabi, nggak pernah. Kenapa? Saking hebatne siaran sosok Baginda Nabi sih. Kira-kira ibu-ibu, sai manusia paling gagah menurut pelungguh ibu-ibu? Nabi Muhammad apa semamaq de? Ha. Sai? Bapak-bapak, sai paling inges? Seninaq de apa seninaq dengan? Hah? Seninaq batur gene dalam ate ni. Si paling gagah sino, Bapak Ibu tiang, Baginda Rasul. Jari amun araq dengan paran no artis paling gagah, ndeq. Baginda Nabi sosok paling gagah, paling inges, paling cantik, paling si bagus ada pada diri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ndeq naraq manusia si maraq beliau. Ngumbe jaq modelne Baginda Nabi sini. Baginda Nabi, Bapak Ibu tiang, tidak ada yang dibuang dari diri beliau. Lengan atas sampai bawah ndeq naraq tebuang. Lengan bulu beliau tidak ada yang dibuang. Kuku beliau nggak ada yang dibuang. Baginda Rasul no amun uduq, Bapak Ibu tiang, uduq. Jari ndeq naraq siq teriq dauqan aiq uduq beliau. Kenapa? Amun base toyene beserogotan, apa base te? Hah? Pade beserogotan para sahabat ngambil bekas wudu, bekas wudu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq teriq sampai bawaq. Kenapa? Sosok agung baginda Rasul, al-basyar wa laisa kal basyar. Manusia jaqna, laguq beda manusiana amun baginda Nabi. Araq sahabat laeq ne, sahabat ne. Masya Allah, tagiana sakit bagi apa sahabat sini. Tagiana beji sahabat sino sakit. Penyakitna penyakit koreng. Apa bahasa tini penyakit koreng? Oh, pada. Koreng. Genit-genit no. Dibawa kepada baginda Rasul, masih kecil. Jadi masih bebeaq no, ya sakit. Penyakit koreng dibawa kepada baginda Rasul. Ketika dibawa kepada baginda Rasul, langsung, "Sakit apa?" kata baginda Rasul. "Oh, meneh sakit ne anak ta." "Ngumbe sakitna?" "Oh, ternyata sakit koreng genit." Setelah sino mun basen tiang tetusin isiq baginda Nabi. Peh, ngono. Apa bahasa tini? Pada ditijuk, ngenendang kadengan kan. Diludahin, cuek. Setelah diludahin, tehapus. Hapus bahasa te. Dihapus selapuq awak dengan siq sakit sino. Seketika no dengan sino sehat. Bekas apa? Bekas air ludah, bekas tusiq dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Coba amun ida araq anak de sakit, tusin ya. Sehat apa sere sakit? Beda ita kanca baginda Nabi. Iya ne sosok agung si luar biasa. Amun leq Mesir, Bapak Ibu tiang, leq Mesir. Amun temaulid leq Mesir no, bilang gang toq dengan maulid leq Mesir. Apalagi tagihna tanggal 12 no, Masya Allah, Tabarakallah. Itu araq arana leq Mesir, Sahah Yamaniyah arana. Leq toi no, leq Mesir sino, tagih tebek kelor no, dengan tenem nari si sekeq. Taoq pelungguh apa isina? Bembeq. Sekeq bembeq isina. Itu juga dengan Lombok, dengan Indonesia beji-beji, ndeqne buai. Oh, kenapa? Saking bahagianya karena diciptakannya, karena kelahiran sosok agung yang sangat agung mulia sini. No, manusia luar biasa, no. Ndeq naraq maraq beliau sekali lagi. Gagah ke baginda Nabi? Gagah. Be gagahan Nabi Yusuf apa baginda Nabi? Hah? Pada napa ndeq pada? Pada nah, kumbekna, dia tuan kita ruana. Beda. Baginda Rasul jauh lebih cakep. Dijelaskan oleh para ulama dalam kitab Muhammad Al-Insanul Kamil, karangan Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Gagah baginda Nabi ino tebagi jari 10. Sekeq teturunang leq dunia, siq siwaq nanti Allah titipkan di akhirat kita pandang gagah baginda Rasul. Sekeq. Si sekeq no tebagi siq selapuq si gagah-gagah. Amun pelungguh liat dengan gagah, ha? Dengan inges, dengan cantik, no? Atau taman ada yang indah-indah gitu, gitaq side pelinggih liat semua itu. Itu mun base toyana, onos-onos gagah baginda Nabi sino. Yes. Ngumbenya gagahna baginda Nabi. Sering kita sebutkan, Nabi Yusuf no gagahna luar biasa. Mesir pernah dilanda kekeringan, Bapak Ibu tiang. Kering. Kekeringan luar biasa. Musim paceklik. Tanam sekanean ndeqne iniq jari. Tanam ne ndeqne iniq jari. Dengan Mesir kelaparan waktu itu. Taoq pelungguh, amun lapar dengan Mesir no, dipandang wajah Nabi Yusuf. Tagihna pandang wajah Nabi Yusuf, 4 bulan bau ndeqne bekelor dengan Mesir. Kenapa? Saking gagah wajah Nabi Yusuf. Amun side jende, amun tegitaq wajah de, seleken telapar. Ajaq tiang besur tiang. No, ngeno gagah Nabi Yusuf. Lalu bagaimana wajah baginda Rasul? Lebih cakep dari itu. Lebih gagah. Amun dengan Mesir ngeliat wajah Nabi Yusuf no, diiris tangannya. Ndeqne terasa dengan-dengan ini Mesir sini. Kalau ngeliat wajah baginda Rasul, bukan tangan yang kita iris, tapi hati kita yang kita iris. Kenapa? Saking gagahnya wajah baginda Rasul. Para sahabat tidak ada yang bisa memandang wajah baginda Rasul. Ndeqne semal dakwah. Kenapa? Wajah baginda Rasul di samping jamal, Allah titip juga kamal wa jalal. Allah titip kesempurnaan, Allah titip kemuliaan dan keagungan pada diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosok singenene teceritaang leq wijajarinta, Bapak Ibu tiang. Agana kangen. Kira-kira pelungguh, amun pelungguh, mun basen tiang nyerendo. Apa bahasa tiang nyerendo? Hah? Apa? Bedongeng. Kan biasanya ibu-ibu umbakna bijajarina nah. Agana padam bedede. Nah, kira-kira apa cerita anda bijajarinda mun bedede? Hah, apa? Ciloka? Lalu ngaru. Ngono ide ke? Bapak-bapak, apa mun pelungguh? Kira-kira bapak-bapak apa mun pelungguh bedede? Bapak-bapaknya nih girang bedede kan nih. Ibu-ibu doang dede nah girangnya. Nah, amun tedede anak teno bijajarin te, ya teceritaang ya. Agana ngumbe supaya dari sejak kecil tahu sosok agung mulia ini. Agana kenal baginda Rasul supaya apa? Tegeh no wah kenal baginda Nabi, jatuh cinta sama baginda Rasul. Ketika udah jatuh cinta, dibikin baginda Rasul jadi favoritnya. Amun wah ngeno, insya Allah aman, insya Allah bijajari. Yang pun dalam riwayat Imam Ad-Dailami, baginda Rasul menjelaskan, "Allimu auladakum bi tsalatsi khisal." Ajarin bijajarin tetelu, bahasa baginda Rasul. Si pertama, hubba nabiyikum, cinta leq no nabinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Tege toah kenal baginda Rasul, tege toah kenal nih. Ini ite melet gi nyontoh baginda Nabi. Kadang araq dengan demen mantu film Korea. Saudara film Korea? Film apa girang panton dah? Ikatan Cinta? Hah? Yang di tiang tahu lagu girang ada dengan mantu-mantu. Nah, amun dengan girang kadang amun favoritang no dakuan film no. Favorit ya dakuan demen leq pebintang film no. Dicontoh semuanya. Itene nyontoh, site contoh no baginda Rasul. Amun bebek contohna, bebek singin contohna. Amun manuk, manuk lengan tembe contoh. Lagu amun ite, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Itene site pinaq contoh baginda Rasul siq pade model te. Amun te nyontoh malaikat, bau apa ndeq? Bau side nyontoh malaikat? Siaran malaikat sine ndeq nulak mangan. Milu side nulak mangan? Ndeq, hah? Bau side. Malaikat ndeq nulak merari. Milu side nulak merari? Nah, no malaikat ndeq tebau nyontoh malaikat. Misalnya contoh de Superman. Kuat Superman. Lagu keliru. Amun Superman no, mohon maaf, leq luar toq celana dalemne. Masa de contoh Superman? De nyocok. Yang kita contoh siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbe si tewajib, mbe si nyocok tecontoh pertama? Nah, nih. Amun toah kenal, sekali lagi mele tenyontoh ya. Contoh yang pertama, apa itu? Contoh diri baginda Rasul. Manusia ketika lahir, beliau no dalam keadaan yatim. Ndeq naraq bapak beliau, wah ninggal dunia, wafat ayahanda beliau. Nggak sempat ngeliat. Laguq andakaq noaq wafat ayahanda beliau. Beliau, Baginda Rasul, jari manusia paling hebat. Ndakaq noaq wafat ayahanda beliau. Manusia paling agung, manusia paling dicintai oleh para sahabat. Ya pun, "Lam ara ahadan ka ashabi Muhammadin yuhibbu Muhammada," kata orang kafir itu. Ndeq kuah gitaq dengan siq ngeno laloq cintena leq semeton jarina, leq sahabatna, maraq angkun sahabat Baginda Nabi cinta leq Baginda Rasul. Kenapa? Manusia mulia, hebat. Dakaq pun, nah, mohon maaf, wah wafat dakuan ayahanda beliau ketika beliau lahir. Apa yang ingin tiang sampaikan, Bapak Ibu tiang? Dakaq pun ite ngeno masih. Dakaq tedengan dengan daraq misalna, kita orang nggak ada. Laguq amun de tetu-tetu nyekolahang bija jarinde, tetu-tetu angkun de nyerah anak jarinde lalo besekolah. Tetu-tetu angkun de, neh, tuntut ilmu sejauh mungkin, tuntut ilmu tetu-tetu. Bau ite Bapak Ibu tiang, ndeq nutup kemungkinan bau bija jarinte jari dengan-dengan hebat. Leq Mesir no, Bapak Ibu tiang, guru-gurunte leq Mesir no lumayan banyak yang jauh rumahnya dari Azhar. Kurang lebih araq 4 jam lengan balene. Tebu nyebutne dengan-dengan repo, dengan-dengan jauh. Laguq ini jadi dengan hebat. Makanya tadi dibaca oleh adik-adik wasiat tuh, tuntutlah ilmu sebanyak mungkin. Lalu angkun te nuntut ilmu. Serah bija jari pelungguh agana tetu-tetu nuntut ilmu. Kadang araq dengan toaq, apa nganak-nganak bija jarina? Ngene ongkatna. Be, ngana. Tini-tini be engkah sekolah, ngana. Aku doang ndeq ku sekolah, mangan aku, ngana. Amun sekedar mangan, manuk doang ndeq sekolah, mangan, ya. Ngono kan? Bebek doang ndeq sekolah, mangan, ya. Tapi beda, Bapak Ibu tiang. Dengan si berilmu, kata Imam Abdullah bin Abbas dalam kitab Tazkiratus Sami' fi Adabil Alimi wal Muta'allim, itu dijelaskan. Sesungguhnya derajat dengan si berilmu no, ya beda. Ya po dalam Quran, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Dengan si bedang ilmu atas derajatna. Kurang lebih derajatnya sampai 700 derajat, kata Abdullah bin Abbas. Sekeq derajat no, Bapak Ibu tiang, ino perjalanan 1000 tahun. No, tinggi derajat. Maka tadi tiang lihat banyak adik-adik te no, si tecukur no. Ha, suruq ye lalo nuntut ilmu ne pacu-pacu. Pelungguh, misalne nah Bapak Ibu tiang, pelungguh ne. Misalne pelungguh ne, pelungguh selesai SD misalne, bija jari pelungguh ne selesai sekeq. Pelungguh sekeq, bija jari pelungguh selesai S2. Pelungguh S2, bija jari pelungguh selesai S3. Pelungguh S3, bija jari pelungguh S apa? Ndaraq S4, ngarang-ngarang doang. Profesor. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? Tantangan zaman ne beda. Baginda Rasul lahir dalam keadaan yatim, tapi menjadi manusia sosok yang paling agung karena didikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite ngeno endah, dakaq pun dengan jamaq-jamaq. Laguq mun tetetu-tetu mele jadi dengan si mulia, tidak mustahil bagi Allah menjadikan ite selapuqan jadi dengan mulia. Nah, nih si pertama. Makanya pelungguh nyerah bija jari no lalo nuntut ilmu. Nah, tetu-tetu. Kadang araq dengan serahne anak mengaji, sila. Bareh intel ne, intel base tiang. Kenapa? Intel base tene. Ah, intel ne anakne sekedi. Be guru meh, ngono-ngono anakne. Bejik be ye ngono-ngono gurune, toni te bejik. Petane gurune, jangan. Itu ada suatu kisah dari Syekh Abdul Qadir Jailani, ulama yang sangat luar biasa. Ini ada murid nene, murid Syekh Abdul Qadir Jailani. Murid nene dengan sugih. Leq balene ino dimanjakan sama orang tuanya. Aran jaq dengan araq, dengan sugih. Ternyata suatu waktu ini tetangganya pergi ke gedeng lah, ke pondoknya Syekh Abdul Qadir Jailani. Dilihat anak itu dalam keadaan kenyekena khidmat. Leq guruna Syekh Abdul Qadir Jailani, khidmat. Ketika khidmat, siaran murid khidmat sino, peririna sandal guruna, amuna bekelor, bekelor ya mangan, mun bahasan tena, mangan ya sisa guruna. Begitu-gitu. Disuruh bawa ini, kalau pergi gurunya ngaji, dia yang tenteng tas, dia yang tenteng kitab. Ternyata setelah ino, ngelapor dakuan tetanggana sini ke bapak anak ini. Wah, ngena bapak ngena. Anak deto kan sudah jadi babu leq guruna. Yuh, kan sudah ni kada. Nggih. Leq to sino dakuan iya mangan sisa guruna, mangan nah, kelorang nah. Terus dakuan suruqna ngena-ngena iya doang, suruqna bijajarin de sini ngena. Kedek bapak nah. Aran jaq dengan araq kan, jarina merasa anaknya diremehkan, merasa anaknya dihina dan macam-macam lah. Ke sanalah bapak ini menjemput anaknya. Tanpa izin, langsung ne jemput anakna. Teh, ulai. Tegeh ne jemput anakna. Leq perjalanan, dalam perjalanan ditanya anak ini. Jadi tanpa izin ya jemput anakna nang pondokna, nang sekolahna. Dibawa. Nah, setelah itu ternyata, masya Allah, tabarakallah. Ditanya tentang Quran, lancar. Tanya tentang hadis, lancar. Hukum fikih, woi, ceket doang bijajari sini. Bingung bapakna, masa na jadi budak anakku sini ngena. Padahal ku ketoan nih hebat, nih hebat. Ternyata sampai balik berniat bapaknya bakal mengembalikan anaknya ke pondok tersebut. Setelah itu, sampai pondok, sampai gedeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Apa ngana bapak sini? Nih, tiang serah anak tiang malik. Kenapa? Kan jaq ngorek rubin jaq sida bait ya deh diulak mendeng izin dan lain sebagainya. Iya, ternyata saya salah. Nih, ternyata bebeak si parana jadi budak parana ngono-ngono. Ternyata hebat kan anak sini kena. Nah, sekarang saya pengen serah lagi anak saya. Apa kata Syekh Abdul Qadir Jailani? Dia bau ngana. 10 tahun nangolo leq te gen nuntut ilmu ne, ndeq nagen bau maraq apa siwah mauq ne sino. Dan semua itu hilang. Kenapa? Berkat dengan toaqna si ndeqne tao jadi dengan toaq. Makanya Bapak Ibu, kalau pelungguh nyerah bijajari nuntut ilmu, serah na tetu-tetu. Almaghfurlah Maulana Syekh ngajarang ite, serah mayung sebungkul ngena. Apa artinya? Serah na tetu-tetu bijajari sini. Maka no hebatna mun pa yang pengen tiang sampaikan pertama, amun dakaq pun te dengan jauq lengan kota, dakaq pun te dengan repuk-repuk, mun te tetu mele jadi dengan mulia, Allah bakalan kasih kemuliaan itu. No si pertama yang tiang ingin sampaikan. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Si kedua, Baginda Rasul no manusia yang paling soleh, manusia si paling hebat. Oh, laguq dakana hebat, ndeq nulak bedeang dosa Baginda Nabi. Wah teampunin dosa salaq beliau yang udah lewat, yang sedang, yang akan datang, ndeq naraq dosa salaq. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Ngenakan dalam Quran. Jadi dosa salaq Baginda Nabi ndeq naraq. Ndaraq. Laguq dakaq nengeno Bapak Ibu tiang. Coba lihat. Ibadahna Baginda Nabi sino ndeq ngitung-itung. Kale sopoq riwayat, masyhur riwayatnya. Semua orang banyak yang tahu. Baginda Rasul leq sopoq waktu sholat. Suwena sujud Baginda Nabi sini. Suwena sujud siaran Baginda Nabi sini. Lama sujudnya. Sampai-sampai tabe, mohon maaf. Tumetna, tumet base te. Tabe ne no. Nah, tumet Baginda Rasul no, oh, basen tiang lekaq-lekaq. Sakit lah. Kenapa? Saking suwena sujud Baginda Nabi. Yakin tiang tene lueq endah lekaq nah ene. Laguq ndeq tetaoq ie lekaq ngumbe kene. Hah? Udah ngumbe? Lekaq lah leq bangket kene. Bagus, endah hebat. Itu amal soleh juga itu, bagus. Nah, bagus luar biasa. Baginda Rasul sampai lekaq nah ene. Ditanya Baginda Rasul, "Kan de suwe laloq sujud?" Nah, ditanya sama Sayyidah Aisyah. "Kan pelungguh lama sujud padahal dosa pelungguh gak ada diampuni sama Allah Ta'ala. Kenapa wahai Baginda Rasul?" Kata Baginda Rasul, "Oh, tiang sujud ne," kata Baginda Rasul. "Leq sujudku ne aku ndoayang umatku." Jadi Baginda Rasulullah sujud suwe ne sujud. Apa doayangna? "Allahummaghfir li ummati ma taqaddama min dzambihim wa ma ta'akhkhar." Ya Allah, ampuni dosa umatku yang udah lewat ataupun yang akan datang. Nem ngendengang ite maaf isiq Baginda Rasul. Nah ngampunang, ngendengang ite ampun tipaq Allah Ta'ala. Kangen lagi ite Baginda Nabi. Maka mun tekangen contoh beliau. Ibadah beliau, masya Allah, luar biasa. Nah, kira-kira side ibadah tengumbe kira-kira? Baginda Rasul kan wah tejamin surgana. Baginda Nabi no wah keruan tempat surganya. Laguq ibadahna masya Allah luar biasa. Ibadah sine lueq Bapak Ibu tiang. Pelungguh si bau tahajud, lanjutin tahajud pelungguh. Kira-kira araq side tahajud, girang? Laguq amun toaq tahajud, ndeq girang lueq lalo becerite. Beruqne tahajud araq sekelem segubuk-gubuk ini tone becerite. Ndeq ulaq. Amun toaq tahajud, teduq, sepi. Nanti Allah Ta'ala yang tahu. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Orang yang gemar tahajud beda nanti di akhirat. Araq batur te ndeq ne bau tahajud, lueq ibadahne. Bedeang ye kepeng benang, besedekah ye. Ino endah pahala, ino endah ibadah. Nah, ibadah sine. Wah, lueq langan te mete ibadah sine. Artine apa, Bapak Ibu tiang? Amun ndeq tebau ngejarne si bagus tahajudne, bedeang pelungguh kelebihan rizki, sedekah. Lah, ndeq tebedoe rizki, misalne. Oh, dulu dalam kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi, itu ada sahabat pernah nanya, "Dzahaba ahlud dusur," kena. Sahabat sino, si notabenene sahabat si ndeqne sugi-sugi lalo. Pernah nanya sama Baginda Rasul. Baginda Rasul ngena, kan sahabat si sugi-sugi sino ngena, jemaah leq akhirat sang atasan, gana surga nanti daripada kami ngena. Yo, kenapa ngomong gitu, kata Baginda Rasul? "Yasumun kama nasum, yusallun kama nusalli." Sahabat si sugi-sugi sino, ino kan puasa ya, kami puasa. Salat kami, salat endah ya. Laguq sekeq lebihne Baginda Rasul. Apa sino? Amun nie bedeang ye rizki lebih, kedune besedekah. Amun tiang kami ndeq kami bedoe, kira-kira araq ndeq kami gawe si bau gen maliq pahala sahabat si besedekah? Ada, kata Baginda Rasul. Nah, ne araq langan te besedekah endah. Apa sino kata Baginda Rasul? Ndeq lupa hiasin diriqte isiq ucapan-ucapan siq bagus. Ucapan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Iya tebaca sino. Selesai salat, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Tutup siq la ilaha illallah. Amun tebaca sino, ino ladang sedekah endah ino Bapak Ibu tiang. Pelungguh ndeq tebau misalne maraq no. Pelungguh bilang jelo, leq te apa pegoyande bilang jelo, Bapak? Hah? Meroyek, la ilaha illallah. Proyek apa nih? Hah? Pembangunan. Ibu-ibu apa pegoyande bilang jelo? Hah? Ibu rumah tangga? Atau meroyek endah. Pelungguh bapak-bapak, araq ladang pahala pelungguh endah si luar biasa. Milang jelo dangu pahala endah. Apa sino? Sebelum pelungguh lalo tiba proyek no. Dende lupa berdoa tagih tesugul lengan balente. Apa doante? Bismillah, tawakkaltu alallah. Terus, la haula wala quwwata illa billah. Baca sino. Dende lupa niatang ke, aku niat mete sibilang jelo ne, agan araq nekelorang bija jariku, agan araq nekadu ibadah. Pahala beli sino bapak-bapak. Pelungguh endah ibu-ibu gampang. Amun pelungguh mele mu pahala beli. Setiap pelungguh mopoq, mopoq bahasa tene. Hah? Nah, mopoq ang wayah mama. Itu dijelasin dalam suatu kitab. Sekali dengan ni rek, ngono. Nyikatin maksud tiang. Sekali pelungguh nyikatin, sekeq dosa salaq pelungguh eler. Rek. Pira kali dah nyikatin, sekeq kelambi. Hah? Berarti selekende sering nyikatin, selekende beli pahalande. Wah, mesin cuci ke yang teng ana. Wah, denda. Mau ite pahala masih ite endah montor kadun takat ini teng kadun naik kan. Pada mutu pahala endah. Nah, gimana kira-kira saking beli pahalana? Angka bapak-bapak, nelueq sade popoan. Agak nelueq muda pahala kan. Lagu andende sambil ngome. Ya, ya, lonto tepopoan. Burung sida mupala mau nangan ujan. Nah, artinya apa Bapak Ibu tiang? Sosok agung baginda Rasul sing anu hebatna. Ibadahna ndeqna tanggung-tanggung. Sang ita ndeq tebau maraq baginda Rasul sembahyang tahajud sekian rakaat. Imam Ahmad bin Hambal bilang kelem, 300 rakaat bilang kelem. 300 rakaat. Pirana pedem ni? Ita doang 23 milen sida imam. Teraweh pe? Ah. Milen sida imam. Mbe pilanda si becat apa si lambat? La ilaha illallah. Beruqna 23, apalagi 300 rakaat. Sandeq tebau maraq ulama-ulama sing eno modelna. Imam Hanafi kurang lebih 40 taun ndeq nulaq tindoq kekelemna. Ndeq nulaq udu tagiana salat subuh. Kenapa? Uduqna salat isya, ia keduangna salat subuh. Ndeq nulaq batal udu beliau. Ngapain? Sembahyang, ngarang kitab, baca Quran. Maka araq langante ibadah ringan-ringan, laguq pahalana beli. Kenapa? Karena kita pengen nyontoh sosok agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, maka Bapak Ibu tiang, nih, ita maulid no agan naraq tejauq ule. Apa kira-kira jauq ule? Hah? Berkat, ngono kan ini. Selain tejauq berkat, araq ilmu tejauq ule. Jadi misalna hadir ita maulid le itu berkat, bonus berkat sino. Ndeq kete-kete kan ku berkat meluiq, jangan. Jadi agan temu bonus, bonus berkat sino. Apa temu teh? Apa yang kita dapatkan dari maulid? Mungkin hadir di sana, oh, kita dapat satu sunnah baginda Rasul. Gawe adeng-adeng. Hadir leq maulid to, mau sekeq sunnah baginda Rasul. Kerjakan pelan-pelan. Jadi amun lueq tipaq te maulid, wah, lueq mu tepahala. Wah, lueq sunnah baginda Rasul tegawe. Nah, amun toaq mau sino, iya sino maulid si berhasil. Iya sino acara maulid si hebat. Jadi ndeq tesekedar ngolo-ngolo ngono, ndeq. Laguq pulang kita di samping kita pulang ngenal sosok baginda Rasul. Araq di dalam atente rasa cinta leq baginda Rasul. Laguq endah araq mau tesilain. Apa sino? Beberapa sunnah baginda Rasul. Maka ini yang kita sampaikan. Yang pertama sekali lagi, tekenalin baginda Rasul. Kenalang leq bija jarinte. Ita sejari dengan toaq tekenal endah. Pertama. Kedua, Pagetoah kenal Baginda Rasul. Ah, pete sunnah-sunnah si mungkin bau ite gawe ya, si bilang jelo. Misalnya mara si ngoneq, insya Allah kemuliaan itu Allah berikan liman yasha, kepada siapa yang Allah kehendaki. Bau bijajarin te adeq-adeq te dakaqne teler wan tanah nengke. Kalau Allah mengizinkan jadi orang hebat, jadi orang hebat di masa depan. Yang ketiga, contohi bagaimana ibadah Baginda Rasul. Ndeq tebau ngono laloq mara Baginda Rasul, mara para ulama. Paling tidak dalam idup te bilang jelo ino naq araq amal ibadah si tegawe. Kira-kira ibu-ibu apa pikiran te bilang jelo? Hah? Kadang ibu-ibu si pikiranne bilang jelo apa? Apa jangan ku kelaq jelo ini? Kena apa kena? Bapak-bapak, apa pikiranne bilang jelo? Hah? Belengan kepeng ku sandi seninaqku jelo ini, ngono-ngono. Boleh, nggak apa-apa. Tapi ingat, kalau bisa, bilang jelo endah tepikiran. Kira-kira leq jelo neh, sunnah Nabi siq ngumbe gaweku kira-kira. Iya endah tepikiran. Nah, mungkin dakaq pun beji-beji. Banyak sunnah-sunnah Nabi yang kecil-kecil itu. Yang mungkin ringan-ringan, tapi jarang orang yang perhatikannya. Nah, mudah-mudahan ada berkah manfaatnya untuk kita semua. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmu wa tamu ajal. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.